Несӗлсем, тӑван кӗтес, чӗлхе, культура, йӑла-йӗрке. Ҫак сӑмахсем кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ. Эпир хамӑр халӑх культурипе, сӑмахлӑхӗпе мӑнаҫланатпӑр, ытти халӑхсен хӑйне евӗрлӗхӗпе кӑсӑкланатпӑр. Историрен чӑвашсем аталаннӑ халӑх пулнине пӗлетпӗр. Мӑн асатте-асаннесем пурӑнма пӗлнӗ, ырӑ йӑла-йӗркене малти вырӑна хурса тирпейлӗн тытса пынӑ. Вӗсем никӗсленӗ Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхне тӗнчипе пӗлнӗ. Несӗлсем ҫинчен паян та паллӑ ӑсчах-историксем ҫӗнӗ сӑмах калаҫҫӗ. Вӗсен кун-ҫулне, ӑс-хакӑлне, ҫут ҫанталӑкпа килӗштерсе пурӑнма пӗлнине, ӑна упрама нумай вӑй хунине палӑртаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра чӑвашсем тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнаҫҫӗ. Чӗмпӗр облаҫӗнче, сӑмахран, 100 000 ытла чӑваш тӗпленнӗ. Вӗсем уйрӑмах Чӑнлӑ районӗнче йышлӑ. Анатолий Александрович, кӗскен Чӑнлӑ районӗпе паллаштарӑр-ха. Миҫе чӑваш кунта тӗпленнӗ? Мӗнле пурӑнаҫҫӗ вӗсем? Чӑнлӑ районӗнче нумай наци ҫыннисем пурӑнаҫҫӗ, но в основном нумайӑшӗ чӑвашсем. 63% чӑваш, пурӗ 28 пине яхӑн пурӑнатпӑр эпир населени Чӑнлӑ районӗн. Тутарсем 6 пине ытларах, вырӑссем 5 пине яхӑн. Вот. Основной виҫӗ наци – чӑваш, тутар, вырӑс. Ну, пурӑнатпӑр килӗштерсе. Пӗр-пӗрне принятый чӗлхе пирӗн. Вырӑс чӗлхи пурте язык общения. Ну, основной район сельскохозяйственный. Ну, чӑвашсем коренной нацисем, асаттесем, асаннесем кунта ҫуралнӑ пӗр урӑх ҫӗртен килнӗ ҫынсем мар, пурте оселлый чӑвашсем, Ульяновск область чӑвашӗсем. Пысӑк районта 60 ялтан 44 ялта чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ. Хуҫа пирӗн тутар, 20 ҫул ытла ӗҫлет. Ну, килтерсе, килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Нимле наци те ушемленный мар. Ну, основной чӑваш наци культура традицине тытса тӑратпӑр. Чӗмпӗр тӑрӑхӗ кашни чӑвашшӑн ҫывӑх. Кунта аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев чӑваш шкулне пуҫарса янӑ. Пин-пин ҫамрӑк пӗлӳ илсе тӑван тӑрӑхне таврӑннӑ, йӑхташӗсене вулама, ҫырма вӗрентме пуҫланӑ. Унтанпа чылай вӑхӑт иртнӗ пулин те Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫӗн хутшӑнӑвӗсем татӑлман. Чӑваш Енпе ҫыхӑну тытатӑр-и? Унта кайса ҫӳретӗр-и? Чӑнлӑ районӗ Чӑваш Чуваши республикипе границӑра инҫе мар. Ҫавӑнпа та мӗнле-тӗр делегацисем иртсе кайнӑ чухне артистсем, даже рабочий визитпа каяҫҫӗ, руководительсем, вӗсем пирӗн район витӗр тухса каяҫҫӗ. Ҫавӑнпа та в основном чарӑнмасӑр эпир вӗсене кӗтсе илсе ӑсатса сахал иртет темелле. Творческий мӗнсем, скажем, пирӗн ҫыхӑнута пирӗн творческий ҫынсемпе, скажем, пирӗн нумай районта поэтсем, писательсем Валентин Николаевич Тарават, Анатолий Юман, Анатолий Чебанов халь кӑҫал пиртен уйрӑлса карӗ вӑл. Ну, ҫавӑнпа та артистсем те, творческий личностьсем нумайӑш вӗсемпе контакт тӑваҫ. Ну, эп хам лично, ну, пӗр мӗнле каламалла, ку возраста ҫитиччен ӗҫленӗ ял хуҫалӑх хуҫинче, председатель колхоза. Ҫавӑнпа та эп нумай хозяйственниксемпе ҫыхӑну тытнӑ. Ну, нумай район хуҫисемпе, скажем, Батыревский район, Шемуршинский район, Вурнарский район, пуринпе те пӗрсемпе нумай, нумай районсемпе ҫыхӑну тытатпӑр. Чӗмпӗр тӑрӑхӗ пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Тӗлӗнмелле халӑх пурӑнать кунта, ырӑ кӑмӑллӑ та тарават. Юлашки ҫулсенче Чӗмпӗре тӑлӑхсемсӗр регион туса хурас тӗлӗшпе тӗллевлӗн ӗҫлеҫҫӗ. Ҫӗршывра Раҫҫейшӗн кашни ача пӗлтерӗшлӗ проект вӑй илчӗ. Унӑн тӗллевӗ – тӑлӑхсене, вӗсене ҫемьесене йышӑннӑ мӑшӑрсене пулӑшасси, ача ҫурчӗсенчи пурӑнмалли условисене лайӑхлатасси. Тӑлӑх нушине чӗре патне илекен Чӗмпӗр облаҫӗнче сахал мар. Вӗсен тӑван ывӑлӗ-хӗрӗ валли ҫеҫ мар, ҫывӑх ҫыннисем пӑрахнӑ хӗрачасемпе арҫын ачасем валли юратӑвӗ те, ырӑ кӑмӑлӗ те ҫителӗклӗ. Чӗмпӗр облаҫӗнче пурӑнакан Владимир Ильичпа Елена Николаевна Лянкинсем шӑпах ҫапла мӑшӑр. Ҫак ҫурта 60 ҫул каялла хута янӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче кунта клуб пулнӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула вара вӑл пушӑ ларнӑ. Тӑватӑ ҫул каялла кунта ача сассисем илтӗнме пуҫланӑ. Владимир Ильичпа Елена Николаевна Ленкинсем Чӗмпӗрте чи малтан ачасене усрава илнӗ. Унтанпа 10 ҫул иртнӗ ӗнтӗ. Ҫак тапхӑрта туслӑ ҫемье икҫӗре яхӑн ачана хӑй хӳттине илнӗ. Вӗсене яланах тӑван ывӑл-хӗрӗ пек юратса пӑхнӑ. Тӑлӑхсем ырӑ алла лекни алӑк урати урлӑ каҫсанах курӑнать. Хӑйсен кӗске ӗмӗрӗнче хура-шурне курма ӗлкӗрнӗ ачасен чунӗ хытман. Пире те савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа юрласа, ташласа кӗтсе илчӗҫ вӗсем. Владимир Ильичпа Елена Николаевнӑна ачасем пӗрремӗш кунтанах атте, анне тесе чӗнеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗр шит те уйрӑлмаҫҫӗ вӗсем. Уйрӑмах кӗҫӗнреххисем хӑйсене пӗччен хӑварасран шикленеҫҫӗ, ашшӗ-амӑшӗ ҫумӗнче ачашланма юратаҫҫӗ. Лянкинсем мӗнпур шӑпӑрланпа пӗр чӗлхе тупма пултарнӑ. Вӗсем ачасем хӑйсем хушшинче пӗртӑвансем пек пулччӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Владимир Ильич, эсир мӗнле районта ҫуралса ӳснӗ? Елена Николаевнӑпа хӑҫан, мӗнле паллашнӑ? Хӑҫан пӗрлешнӗ? Кунтан 30 ҫухрӑмра Тутарстанра Ҫӗпрел район Ҫӗнӗ Йӗлмел ялӗнче ҫуралнӑ. 60-мӗш ҫулхине колхозсем пӗтнӗ ячӗпе пурте ӗнтӗ вырӑс енне кайма тӑрӑшнӑ пулнӑ. Ҫав вӑхӑтра эпир те куҫса килнӗ ҫак ӗлӗк Майнский районччӗ вӑл, Красновсход ятлӑ ял. Халь 67-мӗш ҫултанпа ӗнтӗ вӑл Цильнинский район. Вот эпӗ унта ӳснӗ. Ҫитӗнсе, вӗренсе ҫавӑн пек ӗнтӗ мӗн тусан кайран паллашрӑмӑр вот Елена Николаевнӑпа 76-мӗш ҫулхине. Вот ҫавӑнтанпа вара ҫапла пурӑнатпӑр. Ачасен икӗ ача пур пирӗн. Пӗри 36-ра, хӗрача уже 29-та. Эсир хӑвӑр икӗ ача ҫуратса ӳстернӗ. Тата ача усрава илме пуҫланӑ. Ҫак пысӑк утӑма тума йывӑр пулмар-и? Ӗнтӗ ку ӗҫе эпӗ чирленӗччӗ. Чӗмпӗрте больницӑра выртрӑм. Чӗмпӗрте больницӑра выртса тухсан трамвай ҫине кӗрсе лартӑм. 27-мӗш декабрьте. Унта тӗрлерӗм возрастлӑ ачасем тоже кӗчӗҫ. Ман пата пӗри пырса тӑчӗ. Пырса тӑчӗ те тӑрать. Эп калап, эсӗ ӑҫтан? А, эс мӗн ятлӑ теп, каччӑ тет. Ӑҫтан вара эсӗр теп, приютран тет. Халь ӑҫтан килетӗр теп, губернаторский елкӑран тет. Ун чухне пирӗн Горячев Юрий Фролович ӗҫлетчӗ. Ман ӗнтӗ анмалла ӗнтӗ. Икӗ остановка калаҫса пырса вӑхӑт иртрӗ. Анмалла. Ӑҫта вӑл приют мӗн ларать? Рябикова 30 терӗ мана каларӗ. 31. Пирӗн телевидени, чӑваш телевидени тухать Олег Мустаев. Олег Николаевич Мустаев. Ҫав передачӑра янтан итлесе лараппӑр. Зоя Николаевна Петрова тухрӗ министерствӑран. Вӑл тоже, наверное, министр мӗнле мӗнпе ӗҫлет ӗнтӗ. Вот тет, кам чирлет тет, кам вырӑнпа выртать тет, каникула, ҫуллахи каникула илме пултаратӑр ачасене тет. Эпӗ терӗм, иксӗмӗр ларнӑ ӗнтӗ. Люда ун чухне учхозра вӗренет, Саша вӗренет Алат Улатӑрта техникумра дорожнӑйӑн. Вара эп калӑп, эпӗ каяпах теп. Акӑ вӑл ача та килсе кӗчӗ. Эпӗр теп ыран ача ҫуртне каяппӑр теп. Саша теп, мама тет, эс чирлӗ тет, сана хӑвна пӑхмалла вӗт тет, мана ярасшӑн пулмарӗҫ. Ну каяпах ӗнтӗ эп теп, эсӗр каймасан теп, эп пӗччен каяп теп. Ну ывӑл ача манпа пычӗ ӗнтӗ, ашшӗ ӗҫре. Ҫавӑн пек тупрӑмӑр, тупрӑмӑр та ҫитрӗмӗр. Чи малтан миҫе ача усрава илнӗ-сӗр? Ке пачӗҫ пире. Усрава мар, воспитать тума пачӗҫ. Ӗҫе илчӗҫ пире тӑватӑ уйӑхран. Ҫакӑн пек паян кун ӗҫлеп приютрах шутланса ӗҫлеп. Воспитатель, семейный воспитательная группа воспитатель пулса ӗҫлеп. Паянхи кунччен миҫе ачана пӑхнӑ эсир? Пирӗн килтен 176 ача кайнӑ. Хӑш-пӗри усрама илнӗ, усравка ачасем пурӑнаҫҫӗ. Хамӑр Чӑнлӑ районӗнче 17 ача пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн хамӑрӑнтан тухса кайнисем Чӗмпӗр хулинче пурӑнаҫҫӗ, Кузоватовра пурӑнаҫҫӗ, Инзӑра пурӑнаҫҫӗ, Старокулаткӑра, Тереньгара. Даже пирӗн Ядринский районра та ачасем пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ача халь ӗнтӗ вӗсем ҫитӗнсе тухса кайнӑ. Тутар енӗнче те пирӗн пурӑнаҫҫӗ. Капла ачасем. Хамӑр патӑрта даже хирӗҫле те пурӑнаҫ ҫак кунта. Виҫ ача пирӗн хамӑрӑн ачана, виҫ ачана хирӗҫле усрама илнӗ. Тухса кайнӑ тесе кӑна шутламастпӑр. Приютран тухса каҫ те мӗн тумасть. Эпир ялан тӑрӑшатпӑр связь тытма ачасемпе. Кайса килетпӗр. Кайса килетпӗр. Эсир икҫӗре яхӑн ачана пӑхнӑ. Ку енпе сире патшалӑх пулӑшать-и? Ӗҫ укҫине илетпӗр. Ҫителӗклӗ ӗҫ укҫине илетпӗр. Пенси илетпӗр. Иксӗмӗр те пенсионер халь. Ачасене патшалӑх ҫителӗклӗ укҫа пулӑшать. Пирӗн укҫи хамӑр ачасем вӗренмеҫҫӗ. Ачасене ҫуллахи вӑхӑтра таҫта та вӑл укҫапа илсе каппӑр. Вуншар кун курортсене те илсе каппӑр. Лянкинсем ачасем ҫирӗп сывлӑхлӑ, анлӑ тавра курӑмлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ ӳсчӗр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасем кунта шкула кайичченех ҫырма, вулама вӗренеҫҫӗ. Ялта, районта иртекен мероприятисене, спорт ӑмӑртӑвӗсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Елена Николаевнӑпа Владимир Ильич ачисемпе эпир уже темиҫемӗш ҫул пӗрле ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ваттисем патне вӗсем пулӑшаҫ мини-концертсем килте ирттерме. Пирӗн ваттисем хӑш-пӗрисем килтен тухаймасть концертсене районта ирттерекенсене. Ҫавӑнпа эпир ачасене илсе капӑр килни. Вӗсем кашни ҫул мини-концерт лартса параҫҫӗ. Ачасем ют ҫемьере пурӑннине пурте пӗлеҫҫӗ. Чылайӑшӗ хӑйсен ашшӗ-амӑшне астумасть. Ытларах вырӑсла калаҫаҫҫӗ пулин те чӑвашла та пӗлеҫҫӗ. Урамра, шкулта, ача садӗнче чӑвашлах пуплеҫҫӗ. Лянкинсем ачасене ӗҫе хӑнӑхтарса ҫитӗнтереҫҫӗ. Кашниех хӑй тивӗҫне пӗлет. Елена Николаевна апат-ҫимӗҫ пӗҫерме аслисене шанать. Кил-ҫурта тирпейлеме вара пӗчӗкреххисем те ӑста. Ку ҫемье вӑл пирӗн районта, ну, хисеплӗ, хисеплӗ ҫемье. Пурте вӗсем ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасем. Ну, хӑшӗ лишенные родительских прав ашшӗ-амӑшӗсем вӗсем пӗлмест те ӑҫта вӗсем находятся, мӗнле каламалла вот. Ну, ачасем кунтан тухаҫ, ак нимле детдом рядсем пӗлетпӗр хӑш-хӑшин темле мӗн те пур, негативсем. Кунтатсем Чӗлӗм туртмасть, ӗҫмест, мӗн тумасть. Вӗсем юрлаҫ, ташлаҫ, савӑнаҫ. Вот ҫав. Ал ӗҫ тӑваҫ тата. Ал ӗҫ тума вӗренеҫ. Мӑшӑр килӗштерсе пурӑнать. Арӑмне ҫемье пуҫӗ мӗн пур ӗҫре пулӑшать. Кил-йыш пысӑк пулнӑран пӗрре пӗҫернӗ чухне вунӑ-вунултӑ ҫӑкӑр хывма тивет. Елена Николаевна чӑлха-нуски ҫыхма та ӑста. Килте ҫыхнӑ кӗпе-йӗм пасартинчен чӑтӑмлӑрах тесе шутлать вӑл. Хӑй ӑсталӑхне ачасене те вӗрентет. Пушӑ вӑхӑтра вара юрлама, ташлама юратаҫҫӗ. Валентина Тарават кунта яланах кӗтнӗ хӑна. Валентина Николаевна сана парнелешӗн. Ой, видишь, Сашенька, алӑка шаккаҫҫӗ, кӗрсе тӑраҫҫӗ. Мункунра та вӗсем ман патна пынӑ, Ҫӗнӗ ҫула та пынӑ, ытти уявра та вӗсен ялан пымалла пулнӑ саламлама. Кайран если ман ҫуралнӑ кун иккен, йӗркепе тӑрса тухаҫ иккен, эп курмастӑп-ха. Пӗри саламлать, йӗркепе тӑраҫ иккен, и вара сотовый телефона парса тӑраҫҫӗ, сотовый пулмасан стационарный, и йӗркепе вара вӗсем мана ҫавӑн пек саламлатчӗҫ. Вӗсем чи манӑн чи юратнӑ ҫемье, каларӑм вӗт, нумай ҫӳреҫҫӗ. Ну, ҫакӑн пек ачисене тимлӗх паракан ҫемье эпӗ 23 ҫул ӗҫленӗ эпӗ, ачасемпе, студентсемпе ӗҫленӗ. Ун пек ҫемьесе урӑх курман эпӗ. Каян килен, калап вӗт, мӗнле кайса килтӗр тесе ытаканни те ҫук нумайӑшӗ. Ытмаҫҫӗ те, акӑсен мӗнле кайса ӑсатса яраҫҫӗ, кӗтсе илеҫҫӗ, мӗнле кайса килтӗр, хӑйсене мӗнле унта, если кӑштӑ та мӗнле пусассӑ вӗсем ҫинчен унта-кунта пусан вара вӗсен унта воспитани. Лянкинсен выльӑх-чӗрлӗх ҫук, кайӑк-кӗшӗк кӑна усраҫҫӗ. Аш-какайне, сӗт-ҫуне лавккаран е кӳршӗсенчен туянаҫҫӗ. Холодильник яланах тулли. Сӗт-ҫу тӑпӑрчӑсем кунта веҫ. Шӑпӑрлансем пурте хӑйне евӗр. Пӗрисем вулама, теприсем компьютер тӗнчине шӗкӗлчеме юратаҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшӗсем спортпа туслӑ. Кунта ачасем сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Арҫын ачасем мӗнпе выляҫ, кунта хӑпараҫ, тренажерӗ пур ачасен валли ятне илнӗ. Кунта камӑн ҫурӑмӗсем. Тикӗс мар, кашни ир тухса ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Кил хуҫипе армӗ ачасене тӳрӗ чунлӑ, ырӑ кӑмӑллӑ пулма вӗрентеҫҫӗ. Уявсене хаваслӑ ирттереҫҫӗ вӗсем. Пӳрт тулли ача-пӑча пулин те таса, тирпейлӗ, илемлӗ. Арҫын ачасемпе хӗрачасен уйрӑм пӳлӗмӗсем. Залра купӑс ларать. Кӑмӑл тӑвакансене ашшӗ унпа калама хӑнӑхтарать. Эпир Патӑрьел районӗнчен, Аслӑ Арапуҫ ялӗнчен паян йӑмӑкпа кӗрӳ патне хӑнана килтӗмӗр. Йӑмӑксем патне яланах килсе кайса ҫӳретпӗр. Питӗ сӑпайлӑ хӗрсем, мӑшӑрсем. Ачисене те питӗ лайӑх воспитани параҫ хӑйсем те килӗшӳпе, лайӑх сывлӑхпа тӑнӑшӑн спасибо калатпӑр вӗсене. Ивашевка, Ивашевка ялне Шӑмӑршӑ районӗнчен Аслӑ Васан ялӗ теҫҫӗ пирӗн ял. Чӑвашла каласан ӗнтӗ Аслӑ Васан пулать. Ну, кунта килнӗренпе ӗнтӗ малтан лавккара ӗҫленӗ, унтан комитета ӗҫе куҫрӑм. Халь комитетра ӗнтӗ 16 ҫул уже ӗҫлетӗп. Вара ҫакӑнтах юлнӑ ӗнтӗ. Ачасене ҫакӑнта ҫуратнӑ тоже. И ҫакӑнтах ӗнтӗ пурӑнса ирттермелле пулать. 30 ҫул ӗнтӗ пурӑнап кунта халь. Ялан пока ӗҫлеп-ха. Пенсие тухнӑ. 60 тултарап кӑҫал. Вот. Эсир Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, кунта куҫса килнӗ. Вара, мӗнле, уйрӑмлӑх пур-и? Чӑваш Енре-и, Чӗмпӗрте-и, мӗнле уйрӑмлӑх вӗсен? Ну, мӗнле каламалла, уйрӑмлӑхӗ мана ҫук пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен унта та ӗҫлемелле, кунта та ӗҫлемелле. Пур ҫӗрте те ӗҫлемелле, ӗҫлемесӗр никам та ҫитермест. Халӑхӗ вара? Халӑхӗ-и? Халӑхӗ ӗнтӗ Кунта ӗнтӗ мӗнле калама, чӑваш ҫинче ҫемҫерех калаҫаҫ. Кунта хамӑр чӑвашсем пулнипе хамӑр чӑвашсем патнерех туртӑнать ҫав ӗнтӗ. Мӗнле каласассӑн та ҫавӑнпа та Елена Николаевнӑсемпе паллашнӑ, наверное. Вӗсемпе уже миҫе ҫул ӗҫлетпӗр эпир пӗрле. Вӗсен параллельно ӗнтӗ ӗҫлесе пыратпӑр Елена Николаевнӑсемпе. Темӗнтӗр уҫӑ кӑмӑллӑ лайӑх ҫынсем вӗсем. Ҫавна каласшӑн эпӗ. Малашне те ҫапла пурӑнасчӗ-ха, пӗрле ӗҫлесчӗ тесе шутлатпӑр. Пирӗн ӗҫпе, вӗсен ӗҫӗпе ӗнтӗ, мӗнле каламалла, ачисене юратаҫ, эпир те вӗсен ачисене юрататпӑр. Кил-ҫурта хӑтлӑх кӗртессишӗн Лянкинсем кунран-кун тӑрӑшаҫҫӗ. Пурӑнмалли кӗтеспе вӗсене Чӑнлӑ район администрацийӗ тивӗҫтернӗ. Унччен кунта клуб пулнӑ теме те йывӑр халӗ. Шыв пӳртех кӗрет, туалет та шалтах. Йӗри-тавра ҫутӑ, таса. Кил хуҫи сӗтел-пукан хӑех ӑсталать. Унсӑр пуҫне кил таврашне те илем кӗртет. Вӑй лапамне Владимир Ильич хӑй тунӑ. Лянкинсем ачасене чунтан юратаҫҫӗ. Усрава илнӗскерсене пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӗрӗс-тӗкел тӑратас тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Май пулнӑ пулсан пурне те хӑйсен хӳттине илӗччӗҫ. Ҫакнашкал ҫынсем патӗнче пурӑнма кашни тӑлӑх ӗмӗтленет. Вӗсемшӗн ку чӑн-чӑн телей. Чӗмпӗр тӑрӑхӗ ҫыравҫӑсемпе те пуян. Нумаях пулмасть Чӑнлӑ районӗн культура керменӗнче чӑвашсен пӗрремӗш хӗрарӑм сӑвӑҫи Ваҫҫа Аниҫҫи ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитнине паллӑ турӗҫ. Культура керменӗнче асӑну каҫӗ иртрӗ. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнчӗ. Вӗсен йышӗнче Светлана Асамат, Лидия Сарине, Надежда Заводскова, Эдуард Бахмисов, Нина Пӑрчӑкан. Кашни чӑваша эп чӑваш темесессӗн. Ваҫҫа Аниҫҫи пирки тӑван поэзин пирвайхи чӗкеҫӗ тенӗ. Ҫак ята вӑл чӑннипех тивӗҫлӗ. Мӗншӗн тесен чӑваш хӗрарӑмӗсем хушшинче сӑвӑ ҫыракансем унччен пулман. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ районне кӗрекен Анатри Тимӗрҫен ялӗнче ҫуралнӑ вӑл. Ашшӗ-амӑшӗ хӗрне мӗн пӗчӗкрен хутла вӗрентме тӑрӑшнӑ. Ашшӗ Хыпар хаҫат илсе тӑнӑ, хӑй те ҫырнӑ унта. Материалсем айне Иттеҫ тесе алӑ пуснӑ. Анисия Васильевна шкулта тӑрӑшса вӗреннӗ, яланах учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Ваҫҫа Аниҫҫи Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче вӗреннӗ. Унта Константин Ивановпа, Таир Тимккипе паллашнӑ. Ҫав вӑхӑтра шӑпах Александр Пушкин произведенисене юратса вуланӑ. Ҫакӑ хистенӗ те ӗнтӗ ӑна сӑвӑсем шӑрҫалама. Анисия Васильевнӑн учитель пулас ӗмӗчӗ 24-ра пурнӑҫланнӑ. 1916-мӗш ҫулта Чӗмпӗрте вӗрентекенсем хатӗрлекен семинари программи тӑрӑх экзамен тытнӑ вӑл. Ҫавӑнтан пуҫласа 1947-мӗш ҫулччен тӗрлӗ шкулта ачасене вӗрентнӗ. Димитровград ҫывӑхӗнчи Аврали салинче те вӑй хурать. Унтах пулас упӑшкипе Александр Княгининпа паллашать. Анчах Александр Семенович 1929-мӗш ҫулта чире пула пурнӑҫран уйрӑлать. 36 ҫулти мӑшӑрне пилӗк ачипе тӑлӑха хӑварать. Ваҫҫа Аниҫҫин чи малтан пичетленнӗ сӑвви «Ялта» ятлӑ. Вӑл 1970-мӗш ҫулти «Хыпар» хаҫатра кун ҫути курнӑ. Кун хыҫҫӑн вӑл сӑвӑ хыҫҫӑн сӑвӑ шӑрҫаланӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнче унӑн ӗҫӗсене куҫ пек упраҫҫӗ. Хальхинче те акӑ курав йӗркеленӗ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан Анисия Васильевна Дмитровград хулине пурӑнма куҫать. Кунта вӑл пултарулӑх енӗпе ӗҫлеме тытӑнать. Статьясем, «Атӑл шывӗ» поэма ҫырать. Ваҫҫа Аниҫҫин ывӑлӗ Анатолий те амӑш ҫулӗпех каять. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫиччен тата ун хыҫҫӑнхи ҫулсенче «Большевик» район хаҫатӗнче тӑрӑшать. Мӑнукӗн ачи Светлана Княгинина та хальхи вӑхӑтра хаҫатра ӗҫлет. Ҫак юбилее хатӗрленнӗ май мӗнпур школсенче литературный вечерсем ирттерчӗҫ, мӗнпур школсем шкул ачисене ӑнлантарса патӑмӑр. Ҫав Анисия Васильевнӑн творчествипе, Паян даже вот сцена ҫинчен ачасем вуласа пачӗҫ унӑн стихотворенисене кура пӗрмелле ачасем уже изучать тӑваҫ школсенче. Ҫавӑнпа, ну, историе асӑнса тӑратпӑр эпир. Ваҫҫа Аниҫҫи ҫуралнӑранпа 120 ҫул иртнӗ пулин те ӑна курса калаҫнӑ, палланӑ ҫынсем сахал мар. Эпир ун патне вӑл ӗҫлесе пурӑннӑ Димитроград хулине Делегаци тухса кайрӑмӑр пирӗн районтан. Вӑл 75 ҫул тултарнӑ ятпа унта Восход культура керменӗнче пысӑк литература каҫӗ пулса иртрӗ. Ҫавӑнта пӗрремӗш хут паллашрӑмӑр. Ку мана вӑл питӗ хӑй тӑван аппа пекех туйӑнса кайрӗ. Питӗ кӑмӑлӗпе те питӗ ҫепӗҫ кӑмӑллӑ. Унпа тӗл пулнӑ хыҫҫӑн кайран та ҫыру ҫӳретсе пӗр-пӗринпе ҫӳре-ҫӳретрӗмӗр. Пирӗн ҫӗнӗ сӑввисене вӑл ман пата райхаҫата ярса паратчӗ. Эп ун чухне Чӑнлӑ районӗнчи райхаҫатра яваплӑ секретарьте ӗҫленӗ. Вот ун кашни сӑввине эп ӑна ответ параттӑмччӗ ун сӑввисем пирки. Хаҫатра пичетлесе хаҫатсене ярса параттӑмччӗ. Пӗр-пӗринпе питӗ ҫывӑхланса пурӑнтӑмӑр. Ваҫҫа Аниҫҫи мӗнпур ӗҫе тӗплӗ тунине палӑртрӗҫ асӑну каҫне хутшӑнакансем. Поэтесса пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Вӑл вӑхӑтшӑн сӑвӑсем ҫав тери пахалӑхлӑ пулнине каларӗҫ. Кӗтмен ҫӗртен ҫӳле ҫӗкленнӗ пӗртен-пӗр чӗвӗлти чӗкеҫ, ҫын инкекне курса эрленнӗ пӗччен ял ҫийӗн вӗҫнӗ ҫеҫ. Пӗрре ҫӗрле вӑл асӑрханӑ ҫич тӳпери ҫут ҫӑлтӑра, яла малашлӑх хыпарланӑн Ҫав ҫӑлтӑр ҫиҫнӗ йӑлтӑрах. Ваҫҫа Аниҫҫи пирӗнтен 38 ҫул каялла уйрӑлса кайнӑ. Анчах унӑн хайлавӗсем ӗмӗр чӗрӗ, терӗҫ асӑну каҫне пуҫтарӑннисем. Сирӗн умра эпир чӑвашсен пӗрремӗш сӑвӑҫне Ваҫҫа Аниҫҫине юратса хисеплесе пуҫ таятпӑр. Асӑну каҫне Чӑваш Енри тата Чӗмпӗрти паллӑ ҫынсем, Ҫыравҫӑсемпе культура ӗҫченӗсем, тӑванӗсем, юлташӗсем, пӗлӗшӗсем йышлӑ пухӑнчӗҫ. Вӗсене Чӑваш Ен делегацийӗпе пӗрлех вырӑнти пултарулӑх ушкӑнӗсем те савӑнтарчӗҫ. Раҫҫей Федерацийӗн культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӗмпӗр облаҫӗн хисеплӗ гражданинӗ, 21 кӗнеке авторӗ, Шанӑҫ фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи Валентина Тарават уява тӑрӑшса хатӗрленнӗ. Халӑха ҫӗнӗ юрӑсемпе паллаштарас, илемлӗ каҫ парнелес тӗллевпе ушкӑна ҫӳрекенсемпе пӗрре мар тӗл пулса калаҫнӑ, репетици ирттернӗ. Шанӑҫ ушкӑн Аслӑ Нагаткино ялӗнче виҫӗ ҫул каялла йӗркеленнӗ. Хальхи вӑхӑтра кунта 14 ҫын ҫӳрет. Иртнӗ ҫул вӗсем халӑх ятне ҫӗнсе илнӗ. Валентина Тарават фольклор ушкӑнне ертсе пынипе ҫеҫ лӑпланса лармасть. Ҫамрӑксене тӗрлӗ фестивальпе конкурса хатӗрлет, уявсене хутшӑнать. Ялан мӗн те пулин ҫӗннине шырать, аталанать. Ыттисене те хӑй хыҫҫӑн туртать, ҫитӗнӳсем тума хавхалантарать. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ хайлавсем шӑрҫалать, чӑваш ятне ҫӳле ҫӗклес тӗллевпе хӗрсемпе каччӑсене тӑван чӗлхепе юрлама вӗрентет. Чӗмпӗрте ҫулсерен чӑваш культурин уявӗсемпе фестивальсем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен пултарулӑх ушкӑнӗсем унта час-часах гастрольте пулаҫҫӗ. Малашне икӗ ен культура енӗпе кӑна мар, экономика, сывлӑх сыхлав, ял хуҫалӑх тытӑмӗсенче те пӗрле ӗҫлесшӗн. Ҫакӑ Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫӗн аталанӑвне хӑйӗн тӳпине хывӗ, ҫавна май ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатӗ. Халӑхсен пӗрлӗхӗ, туслӑхӗ ылтӑнран та хаклӑ.